Уый зӕрхор зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Национ ӕдасдзинады стратегион объект Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад Хуссар Ирыстонӕн рахицӕн кодта фӕстауӕрцтӕ. Куыд ӕххӕст ӕрцыд ацы азы инвестпрограммӕ, Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта арӕзтцӕуӕг объекттӕ. Ист ӕрцыд нӕ республикӕйы сӕйраг финансон документты фарстытыл ма раразмӕгонд ӕрцыд парламенты сессийы. Уырыссаг ӕвзаг райтынгӕмӕ парахат кӕнын Цыбырты Людвиг хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрады майданӕй. Паддзахадон фӕсауӕрц у национ ӕдасдзинады стратегион объект ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы махӕн уӕлӕмхас фадат уыдзӕн адӕмӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс бакӕнынӕн, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Йӕ саразыны хъуыддаг уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ныр ам товар ӕфснайынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим дӕр. Уӕрӕсей Федераций Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад Хуссар Ирыстонӕн рахицӕн кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕстауӕрцтӕ. Уыдон райсыны церемонийы хайад райстой нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн республикӕмӕ уӕзтӕ ӕрласыны тыххӕй. Мы высоко ценим отношения между нашими ведомствами и дальше намерены укреплять и развивать межведомственные связи. Инфраструктура объекта соответствует всем требованиям. Ресурсы Госрезерва рассчитаны совместно с коллегами МЧС России. МЧС Южной Осетии, согласно решению правительства республики, организует работу и несет полную ответственность за выполнение возложенных на государственный резерв функций. Паддзахадон фӕстауӕрц у национ ӕдасдзинады стратегион объект, банысан кодта республикӕйы президент Гаглойты Алан. Я хочу выразить огромную благодарность руководству Российской Федерации. Хочу выразить благодарность послу Российской Федерации в Республике Южная Осетия Марату Минюдовичу Кулахметову за личный вклад в повышение уровня взаимодействия между нашими странами. Хотел бы добавить, что Министерство по чрезвычайным ситуациям Республики Южная Осетия имеет в лице МЧС России очень большого друга. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады къухдариуӕгад иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ банысан кодта кризисон уавӕрты рӕстӕгӕн паддзахадон фӕстауӕрц саразын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый, ӕмӕ объекты арӕзтад хаст ӕрцыд 2009 азы нӕ бӕстӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕмӕ. Работа затянулась на несколько лет, но тем не менее она закончилась успешно. Но я уверен, уверен, что вот сегодняшнее мероприятие это действительно это определенный элемент безопасности республики по линии МЧС. Ӕфтауцдӕтты арӕзт ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ, цӕмӕй ам хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ дзӕвгар рӕстӕг хъахъхъӕд цӕуой. Ам ис ӕппӕт дӕр хӕлцадон продукттӕй райдаугӕ суанг арӕзтадон ӕрмӕджыты онг. Ӕмбӕлон хъармады режимы хӕсгӕнгӕ фӕсауӕрц ӕрмӕджытӕ хъахъхъӕд цӕудзысты дӕсгай азты ӕмӕ сӕ нымӕц та кӕндзӕн фылдӕр. Фыццаг этапы уал паддзахадон фӕстауӕрц сӕйраджыдӕр баххӕст кодтой хӕлцадон продукттӕй ссад, сӕкӕр, цӕхх, консервтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Иу ныхасӕй фыццаг рады хъӕуӕг продукттӕй ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнынмӕ дӕр здӕхт цӕудзӕн сӕрмагонд хъусдард. Уый тыххӕй ам сӕвӕрдтой уазалгӕнӕн камерӕтӕ, уӕрӕсейаг коллегӕтӕ ма сын радтой сӕрмагонд техникӕ дӕр. Сегодня мы получили только бульдозер, но там предполагается еще и автокран, и еще другая специальная техника, 4 единицы. Точно так же это кровати, матрасы, постельное белье, все остальное необходимое. Я надеюсь, они тоже будут поставлены. Нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсе ӕрласгӕ паддзахадон фӕстауӕрц 1000 адӕймагӕн у 10 боны фаг. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы арӕзтцӕуӕг объекттӕ, уыдон арӕзтады темптӕ ӕмӕ гъӕд абон бынаты федта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан объектыл йӕ азылды рӕстӕджы ӕмӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектыл президенты инспекцион азылд райдыдта вокзалгӕрон фӕзуатӕй. Ам ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд ӕрцыдысты, уымӕй уӕлдай ма объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Алцыдӕр бахатон, кӕд нӕм искуы фадат фӕума фӕхъуыды кӕнӕм, уӕдчы фонтаны фадат дӕр и канализация дӕр дзидун дӕр. Фонтаны фӕгджи издун. 63 с перспективой того, что когда-то завтра здесь будет фонтан сделан. Вокзалгӕрон фӕзуаты ма баззад цъӕх зонӕты хӕрзарӕзтад ӕмӕ фидӕн азы уалдзӕджы ам ныссадздзысты дидинтӕ, къутӕртӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Ӕмбӕлон агмӕ хъуамӕ конд ӕрцӕуой вокзалгӕрон фӕзуаты цы базарадон объекттӕ ис, уыдон дӕр. Аразджытӕ хыгъд радтой, Хъуылаты Созырыхъойы уынгыл цы куыст баконд ӕрцыд, уый фӕдыл дӕр. Ацы уынгыл дӕр фесты ӕппӕт куыстытӕ сфидар кодтой, быцӕу ссис, капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцыд къӕвдайы доны канализаци, кӕцы зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта цӕрджытӕн. Бӕрӕг ӕрцыд ирӕтты уынджы иу хай дӕр, цыран кусджытӕ бакодтой капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕ. Президент бабӕрӕг кодта, раздӕры бигӕдзаумӕтты фабрикӕйы бынаты цы бӕстыхӕйттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон дӕр. Инордӕм дӕр башыдыстӕм мӕн ӕмӕ мидӕмӕ дӕр бахӕсдзыстӕм, федтам сӕ. Дыууӕ хӕзарджы сӕттӕ у 150 квартирӕйы тагъд рӕстӕджы комиссиямӕ, горӕты администрациямӕ дӕтты сӕвджысты ӕмӕ комиссия куыд куса, уымӕ гӕсгӕ сӕ не мсӕрджытӕн уарджысты сӕ хӕзӕртты. Президент райгондӕй баззад, арӕзтадон объекты аразджытӕ цы куыстытӕ бакодтой, уыдон гъӕдӕй. Ис проекттӕ, кӕсы проекттӕм куыстытӕ сыдысты. Ме уӕхӕдӕг дӕр федтат, уӕлдай куыст сӕ ссыдис, уынгты дӕр, фӕндаг алывӕрсты дӕр. Мӕ куыст кусын дӕ куы фӕнда, уӕд хъуамӕ афтӕ кусай, ӕмӕ ӕрмӕст дӕхи нӕ, фӕлӕ сӕрджыты ӕмӕ де мбӕстӕгты зӕрдӕ дӕр хъуамӕ райгондӕй баззайа. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ цӕрджыты куырдиӕттӕ хынцгӕйӕ ӕппӕт объектты дӕр сӕххӕст кодтой уӕлӕмхас куыстытӕ. По улице Кулаева мы с вами видели, что та подпорная стена, которая была, они, значит, все снесли, построили новую подпорную стену и построили аккуратную капитальную решетку, чтобы вдруг, не дай бог, там ребенок не упал. Вместе с тем мы видели еще и водосточную, вот эту в конце улицы Кулаева, ливневку, которая прямо упиралась в детский садик. УКС республики проработал проект, и мы видели, как аккуратно они всю эту проблему вместе решили. Абоны онг уал нӕ республикӕйы инвестицион программӕйӕн ӕххӕст ӕрцыд йӕ 95%. Чехъоты Регинӕ, Чехойты Альдинӕ, Къусраты Тамерлан, Рсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Растыл нымад ӕрцыд нӕ республикӕйы сӕйраг финансон документ. Парламенты сессийы райстӕуыд фидӕн азы бюджет. Депутаттӕ ма ӕркастысты уӕлӕмхас фарстытӕм. Ныхас цыд нӕ республикӕйы цы лигъдонтӕ ис, уыдон уавӕрыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Фидӕн аз нӕ паддзахадон бюджет Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуыс хынцгӕйӕ уыдзӕн 8 миллиард сомӕй фылдӕр. Бюджеты сӕйраг бӕрӕггӕнӕнтимӕ депутаттӕ базонгӕ сты, развӕлгъау банысан кодта Джиоты Еленӕ. 5 миллиардов 872 миллиона 231 тысяча рублей – это финансовая помощь на социально-экономическое развитие. 1 миллиард 215 миллионов рублей – это финансовая помощь в целях осуществления бюджетных инвестиций и поддержки инвестиционной деятельности. Собственные доходы бюджета в 2023 году прогнозируются в объеме 1 миллиард 694 миллиона 251 тысяча рублей, что составляет 19,3% от общего объема доходов. Депутаттӕн сӕ фылдӕр растыл банымадтой 2021 азы социалон фонды бюджеты законы проект. Проектмӕ гӕсгӕ ӕфтиӕгтӕ ист цӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пенсион ӕмӕ социалон страхкӕнынады фӕрцы. Обязательного социального страхования на случай временной нетрудоспособности в связи с материнством и страхования от несчастных случаев на производстве и профессиональных заболеваний. Расходы фонда связаны с выплатами пенсий и пособий для населения. Проектом закона предусмотрена индексация пенсий на 8% и увеличение количества пенсионеров на 10%. Депутаттӕ ма растыл банымадтой 2021 азы паддзахадон бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ, уыдон фыццаджыдӕр хаст ӕрцыдысты, цӕмӕй документтӕ ӕвдыст ӕрцӕуой социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмсӕрдӕртты рахӕсгӕ уынаффӕтӕ. Уӕлӕмхас фарстыты хсӕн ма депутаттӕ ӕрдзырдтой нӕ республикӕйы цы лигъдонтӕ ис, уыдон уавӕрыл дӕр. Мы провели заседание комитета и пригласили туда всех заинтересованных лиц. В принципе, решение остановились на том, чтобы надо тогда создать комиссию в парламенте, чтобы они занялись вот непосредственно этим вопросом. Вопрос беженцев. Он давно стоит, вопросов очень много, в частности, вот, основной, где они расселяются, это турбаза Осетия. Сесси арӕзт ӕрцыд лигъдонты фарстыты фӕдыл къамис, уымӕн йе сконды сты депутаттӕ Мулдарты Гарри, Санахъоты Дауыт, Медойты Дзамболат ӕмӕ Кокойты Валери. Къамисы сконд бындуронӕй фидаргонд ӕрцӕудзӕн парламенты радон сессийы. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Джиоты Валентина, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Политикон партиты ӕмӕ блокты ӕмархайды роль хӕдбар паддзахадты цӕдисы бӕстӕты ӕхсӕн парламентон ӕмгуысткӕнынады. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы уагъд цыд ӕртыккаг ӕхсӕнадӕмон конференци, цыран хайад райстой нӕ парламенты депутаттӕ дӕр Ӕлборты Аланы сӕргълӕудӕй. Конференцимӕ рахӕсгӕ фарстыты фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Базырты Стеллӕ ӕрмӕг. Конференцийы хайад райста нӕ парламенты делегаци дӕр. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Аланы сӕргълӕудӕй республикӕйы закъондӕттӕг органы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, конференцийы хайад райстой ӕппӕт фракциты депутаттӕ дӕр. Когда меня 15 сентября выбрали председателем парламента, Вячеслав Викторович Володин, поздравив меня, в то же время пригласил меня с официальным визитом в Москву. И как раз в декабре мы всей делегацией поехали на большую конференцию вместе со всеми с депутатами всех фракций. Впервые, наверное, за седьмой созыв в Москву поехали представители с каждой фракции. Ӕлборты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, рауӕрӕх хъӕуы нӕ ӕмархайды географийы ӕмӕ Евразиаг тыгъдады бӕстӕты интеграцийы процессмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ӕрбаиу кӕнын. Я выступил в том формате, что Южная Осетия тоже активно хочет входить в этот Евразийский союз, в этот формат. Если не сразу, то, конечно же, каким-то, может быть, ассоциированным членом, может быть, пока наблюдателем. Но и мы определили, что для Южной Осетии это тоже очень важно, чтобы мы присутствовали на этих площадках. Как я уже сказал, Владимир Юрьевич, для Южной Осетии важны страны все страны СНГ. Нас интересует, конечно, в основном Белоруссия пока что первая, потому что так, самая такая, можно сказать, братское государство. Ну, безусловно, и Узбекистан, безусловно, и Казахстан, те непосредственно государства, которые, как нам кажется, дружественно к нам относятся. Конференцийы фӕлгӕтты Ӕлборты Алан фембӕлд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕ Вячеслав Володинимӕ. Паддзахадон Думӕйы сӕрдар банысан кодта Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстоны ахастытӕн стратегион нысаниуӕг кӕй ис, уый. Дзырд ма цыд дыууӕ бӕстӕты парламентты хсӕн бӕрзонд ӕмвӕзадыл къамис саразыны фӕдыл дӕр. Высокая комиссия имеется в виду, чтобы представители с двух сторон были как минимум на уровне заместителей председателей парламентов, чтобы эта комиссия поработала очень плодотворно со всеми комитетами Госдумы, чтобы все проблемные вопросы, которые у нас возникают в Южной Осетии, чтобы мы при помощи наших друзей из парламента России, с Государственной Думой обсуждали на комитетах предварительно, чтобы была возможность приглашать все заинтересованные лица, федеральных министров на наши комитеты, на наши встречи, чтобы можно было уже не просто полгода раз встречаться и обозначить какую-то проблему, а через полгода опять поднимать этот вопрос, а вот в постоянном режиме, чтобы эти вопросы решались. Хуссар Ирыстоны парламенты делегаци ма хайад райста Беларусь ӕмӕ Уӕрӕсейы Цӕдисы парламентон ӕмбырды 65-ӕм сессийы куысты, куыд ӕппынӕдзух цӕстдарӕг, афтӕ. Ӕлборты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕ 2008 азӕй фӕстӕмӕ у сессийы ӕппынӕдзух цӕстдарӕг. Собрание проводится полгода раз и по мере необходимости. Встречаются то на территории России, то на территории Беларуси. Вот это приглашение было для меня первым на столь высокое собрание. Проблемные вопросы, которые возникают между Беларусью и Россией, касается это таможенного регулирования, касается это каких-то экономических вопросов, касается это безопасности. Все это парламентарии с одной и с другой стороны обсуждают. Это, наверное, будет приблизительно тем же, что мы хотим сейчас Вячеслав Викторович с Государственной Думой сделать, чтобы вот это взаимодействие постоянное по проблемным местам, чтобы мы могли с парламентариями России, как они с белорусами обсуждают, вот, чтобы вот эта работа проводилась вот в таком же ритме и темпе. Конференцийы рӕстӕджы нӕ парламенты делегацийы уӕнгтӕ раразмӕ кодтой ахсджиаг фарстытӕ, кӕцытӕ карзӕй лӕууынц боны фӕткы. Зӕгъӕм, уыдонӕй сӕ иу у автотранспортон фӕрӕзтӕ ӕрбаласты фарст. Эти вопросы тоже будем решать на площадке Государственной Думы с привлечением таможенных органов Российской Федерации, чтобы было не так, мы просто обозначили проблему, а потом об этом забыли. Нет, мы приедем, соберется комитет Государственной Думы, который решает именно вопросы таможенные, и уже во взаимодействии вместе с Государственной Думой, с нашими друзьями, с таможней, чтобы уже на месте к чему-то конкретному мы смогли прийти. Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ фӕнд кӕнынц нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ хӕлар ӕмӕ хъуыддагон ахастытӕ ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр фидар ӕмӕ размӕ кӕнын. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Джиоты Валентина, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Егъау йӕ хайбавӕрд уырыссаг фыссӕг Федор Достоевскийы сфӕлдыстадон бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ популярон кӕныны хъуыддагмӕ. Уый нысанӕн Российы Федерацийы культурӕйы министрады зӕрдылдарӕн майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, профессор Цыбырты Людвиг. Хорзӕх раттыны церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Уттаты Аленӕ дӕр. Хорзӕх Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министры номӕй Цыбырты Людвигӕн радта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Людвиг Алексеевич, конечно, вы почитатель, почитатель русского языка. Его любите, я знаю, что его распространяете. Цыбырты Людвиг дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы культурӕйы министрады къухдариуӕгадӕн ахӕм стыр хорзӕхы тыххӕй. Нӕ республикӕйы фыццаг президент банысан кодта, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы стыр лӕггӕдтӕ ирон адӕмы раз ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ республикӕйы хӕдбардзинады сӕрыл тохмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уый тыххӕй. Если сегодня существует Республика Южная Осетия, то исключительно благодаря поддержке, поддержке российского народа. Вы принимали самое активное участие в борьбе за независимость Республики Южная Осетия, будучи командующим миротворческими силами. Сегодня, уже находясь на дипломатической службе, вы продолжаете тоже большое доброе дело, укрепляете всячески и так неразрывные связи между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией. Цыбырты Людвиг Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадӕн балӕвар кодта йӕ куыстыты чингуыты ӕмбырдгонд. Уотаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ӕфснайынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алфӕмблай. Зымӕгон кусгӕ бонтӕй пайдагӕнгӕйӕ уыдон бафснайдтой Нӕузӕххонты район ӕмӕ телеуынынады территори. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Адӕмон кӕфтытӕ ӕмӕ советон дуджы зарджытӕ. Горӕты культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы хъӕппӕрисӕй бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон концертон программӕ. Аивадуарзджытӕ ӕрымысыдысты ивгъуыды амондджындӕр рӕстӕг. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ноджыдӕр иу хъарм, фӕлмӕн ӕмӕ зӕрдылдарӕн зымӕгон изӕр уагъд ӕрцыд паддзахадон киноконцертон зал Чермены. Уый бацӕттӕгонд ӕрцыд Советтон Социалистон Республикӕйы Цӕдисы сырӕзтыл 100 азы кӕй сыххӕст, уый кадӕн. Мадзал сарӕзтой проект Советский-йы фӕлгӕтты, кӕцы нӕ республикӕйы уагъд цӕуы ныр дыккаг хатт. Заботится сердце, сердце волнуется, Почему пакуется груз? Мой адрес не дом и не улица, Мой адрес Советский Союз. Концерт сорганизаци кодта Цхинвалы горӕты культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Изӕрмӕ ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов. Концерты ӕххӕстгонд ӕрцыдысты адӕмон кӕфтытӕ ӕмӕ советтон дуджы зарджытӕ. Сӕ аивад ӕмӕ арӕхстдзинадӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой адӕмон кафты ансамбль «Ирон», вокалон къорд «Булӕмӕргъ» ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы командӕ. Ты мне не снишься, я тебе тоже, и ничего мы сделать не можем. Словно чужие стали друг другу, и между нами, и между нами серая дура. Тедеты Роза Гӕззаты Елена, Коцты Аида, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын цыппӕрӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы 0 градус. Сирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй хсӕз ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.